Время медленно шагает, и всего один раз в год. День рождения бывает, и его ребенок ждет. Он мечтательно вздыхает и тихонько напевает: с днем рождения меня, с днем рождения меня, с днем рождения, с днем рождения, с днем рождения меня. Редко-редко в самом деле он бывает, потому чтобы все друзья успели подготовиться к нему, чтоб подарки присмотрели, чтобы громче хором пели: с днем рождения тебя, с днем рождения тебя, с днем рождения, с днем рождения, с днем рождения тебя. Было бы здорово, наверное, можно ежедневно дни рождения отмечать и друг друга поздравлять, и с друзьями распевать: с днем рождения меня, с днем рождения тебя, с днем рождения, с днем рождения, с днем рождения, друзья. И еще: с днем рождения меня, с днем рождения тебя, с днем рождения, с днем рождения, с днем рождения. Мақтаулар болсын. Пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи ва саллямға салауаттар мен сәлемдер болсын. Бүгінгі мұсылманның жасап жатқан тойы құтты болсын, ағайын, бәрекелді.
Ай, бәрекелді, рахмет, бәрекелді. Алдыменен сәлем бер, содан кейін сөз баста дейді. Сәлем сөздің атасы дейді. Ендеше ассалаум ағалейкум, армысыздар. Бәрімізде есен сау бармысыздар. Ассалаум ағалейкум таныстарым. Егер таныс болмасам, танысқаным. Жұмыр жерде адам болып жүргенен соң. Ақиқат қой түбі бір табыспағым. Ассалаум ағалейкум жақындарым. Егер сәлем бермесем шатылғаным. Өздеріңіз қолпаштап қолдасаңыз, Жұмағазы шешен де, ақын да мен де бір сәлем беріп қойын. Ассалаумағалейкум. Армысың аға жеңге белестерім, өзіме ақыл берген кеңестерім. Армысың құрбы құрдас жолдастарым, өзіме бір ойнаған құрдастарым. Алқалы жұртым армысың, төрт көзім түгел бармысың. Көрмегені көп болды, сағынып жаным қалдысын. Ай, бәрекелді. Мына құдаларымыз, құдағиларымыз, құдаша құдабалаларымыз бар ғой. Сыйға сый татиды екен сырабалға. Тәңірім бере берсін сұрағанға. Бүгінгі тойларымыз құтты болсын деп айтамын. Тойға келген крутой-крутой құдаларға деп бір қошеметтеп қояйықшы. Құдалар! Ау, құдағиларға мұнай айтпайын. Таудан ағыр сындырап бұлақ қайнар. Тастан тасқа секіріп лақ ойнар. Бүгінгі тойларымыз құтты болсын деп айтамын. Тойға келген красавица құдағилар десем қалай болады екен. Ай, бәрекелді! Ағам бала дес құдағилар. Мына құдаша құдабалалар бар ғой. Оң жақта қыздар өзін бұла санар, тағдырдың жазғанынан кім асалар. Бүгінгі тойларыңыз құтты болсын деп айтамын. Тойға келген красавчик құдабала, самай красавица құдашалар десем қалай болады. Ай, бәрекелді! Сол-сол қошемет деп тұрған адамдардың үйінде той болсын, қорасында мыңнан асқан қой болсын ал ендеше. Ай, бәрекелді! Осында қол соғып тұрған аталар мен апалардың пенсиясы 500 мың теңге болып кетсін ал ендеше. Ай, бәрекелді! Ойбай, осында қол соғып тұрған адамдар ертең таңертең есік алдында 20 мың доллар тауып алсын ал ендеше. Ай, бәрекелді! Мынау жақсы сөз жарымырыс дейді ғой апа, әрқашан осылай жақсылықпен бастап атқаным ғой. Міне әуелі сәлемдестім шалқыңменен. Жүректе отта істік шалқы дөлің, өздеріңіз рұқсат бергенен соң бүгінгі тойды бастадым қазағымның салтыменен. Бүгін міне кішкентай ғана аяруымыздың бір жас тойы. Дүниеге шыр етіп кеше ғана келіп, бүгін міне бір жасқа толып, міне ата-анасы, апасы, туған-туысы жиналып, мынау бүгін бір жас, мынау тұсаукесер тойы болып отыр. Ендеше алталаштың басын қосып болса да, ағайын туыс, құда жекжат туған-туыстың басын қосып, ат шаптырып той жасамаса да, ат шаптырып дастархан жасап, асқандықтан емес, сасқандықтан емес, біреудің сөзінен қашқандықтан емес, ақшаны былай-былай шашқандықтан емес, қуанышты бөлсең көбейет деп, міне Күреңбелдің жерінде, Сарыөзектің төрінде, құрметті қонақтарына, құрмет кафесінде берекелі той іздеп жатқан той иелері Рыспүбі апамды және Мақсат пен Жазираны қошеметтеп ортаға шақырып қойыңызшы қане. Рыспүбі апа, келіңізші қане. Апама қошемет қайда екен? Ай, бәрекелді! Ай, ай, қайда, шу қайда! Ал қадірім ағайын, апатай келіңіз. Ай, бәрекелді, Мақсат, Жазира, Айару келіңіздер. Ай, бәрекелді, айналайын, анашым менің асыл апам, тойыңыз құтты болсын, апатай. Бәрекелді, мынау немереңіздің мынау бауы берік болсын, бәрекелді. Үлкен азамат болсын, ал Мақсат, той құтты болсын, бәрекелді. Той той қыласын, Жазира, тойларыңыз құтты болсын. Ал Айару, айналайын, тойың құтты болсын, бәрекелді. Туған күнің құтты болсын, бәрекелді. Мынау жүздеріңізден көріп шатты қарайын. Болсын солай, әрбір күнің арайын. Құтты болсын тойларыңыз, той иесі. Құтты болсын тойларыңыз, ағайынды бір қошеметтеп қояйықшы қане. Мынау тойымызды бастамас бұрын бір хабарландырып айтып алайын. Бір хабарландыру. Құрметті ағайын, осы 2018 жыл Алла қаласа мына бір бітеді міне, Құдай берсе 8 ақ күн қалды ма міне. Осы 2018 жылға мен анализ жасадым, анализ. Тойлардың иелері туралы. Сол тойлардың ішіндегі ең анадай простой, ең андай сабырлы дейді ғой қазақша айтқанда, сабырлы. Қазақтың бір сөзі бар ғой, топан су тобығынан келмейді деген. Сондай бір спокойный, сабырлы, сондай ер мінезді, батыр мінезді, сондай бір кім десеңіздер, алдарыңызда тұрған Мақсат. Қошеметтеріңіз. Неге дейсіздер ғой? Мақсат осыдан 2 ай бұрын маған звондаған. 2 ай бұрын звондады. Ассалаумағалейкум жүке дейді. О, бүгін мен ғой Мақсатпын ғой. Қай Мақсат? Ой, мына көрші ғой. Ау, мәке, қалайсың? Денсаулық қалай? Не боп қалды? Мен бір той ішейін деп едім. Ана дүниеге шыр етіп қызым келген ғой. Бір жасқа толып отыр. Соған тұсаукесер той ішейін деп отырмын. Құтты болсын бауырым, құтты болсын. Қашан жасайсың? 22 декабрь. А, деп едім. Давай жақсы деп өшіре салдым.
Болды ары қарай жоқ іштеңке әңгіме жоқ ары қарай келісу деген. Ой алла мына кісі қызық екен ау. Ойладым мен батарейкасы бітіп қалды ма, соты күсі шығып қалды ма, единицасы бітіп қалды ма деп бір екі күн күттім жоқ. Содан кейін бір жет деген өзіміз мандадым. Негізі той иелеріміз мандаушы еді. Тамада басып мен өзіміз мандадым. Ассалаумағалейкум десем бұл кім дейді. Ал ендеше ой мәке мен ғой қалай бұл кім десе тамадан мен жұмағазымын ғой десем не болды жүке дейді. Ана той туралы бірейін деп едім деп енді бастап едім. Болады дедім ғой болады давай пока деді деушілер сол. Ал ендеше ары қарай енді енді сол ойладым ой мына кісі қызық екен не істерін білмей үйіне барамын ба деп жолығамын деп ойлап сөйтіп жүріп бір ай өтіп кетті. Жоқ бұл кісі ойладым мен басқа тамада тауып алып ойбай сол күні тойсыз қалам ба деп қайтадан звондадым. Ассалаумағалейкум мәке десем не болды дейді. Ой мәкені той туралы білейін деп едім сағат нешеде қанша адам келеді список деп едім бәрін барғанда шешеміз давай дейді. Ой тоқта тоқта дедім тоқта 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 дедім не болды дейді не болды тағы не болды мен айттым сағат нешеде басталды соны айтшы пожалуйста десем сағат 6:00-ге бастаймыз дейді. Ой қойма әке дедім 6:00-де енді қонақтарыңыз келсе жақсы дедім сөйтсем айтып қойды менің қонақтарым бәрі пунктуальный сіз кіммен ойнап жүрсіз менің қонақтарым бәрі пунктуальный деп қойды не может быть десем может быть деп қойды міне көзі тұр ғой соны айттым мен мәке давай келісейік дедім егер де тойың сағат 6:00-де басталып кетсе тойыңды бесплатно басқарамын дедім ойбай мен сөйтіп айтарымды айтып алдым да менде переживание басталды ойладым действительно мәкеңнің қонақтары бәрі пунктуальный болып алтыда той басталып кетті үйге бір тиынсыз қайтамын ба деп шошыдым содан кеше отыра қалып құдайдан тіледім ей құдайым ай мақсаттың қонақтары мынау ырыс бабамның қонақтары бір екі сағат кешігіп келсе екен кешігіп келсе екен деп аллаға шүкір сіздердің арқаларыңызда міне 6 деген тойымыз 8:00-де басталып сіздердің арқаларыңызда мен үйге ақшамен қайтатын болдым баршаңызға рахмет баршаңызға рахмет баршаңызға рахмет бәрекелді шутка ғой апатай қазақта мынандай сөз бар ғой ештен кеш жақсы үштен бес жақсы деген орыстар айтады лучше поздно чем никогда дейді қашан басталса да бүгінгі тойымызды алла берекетін берсін бүгінгі тойымыздың сондай сәтін берсін алла тағала бүгінгі тойды сондай көңілді берекелі қызықты өткізуге нәсіп етсін тойымыз той құласын той құтты болсын деп бір қол соғып қояйық бәрекелді бәрекелді айналайын ырысбүб апа алла тағала сіздердің ұрпақтарыңызды асыл етсін жасап жатқан істеріңізді адал кәсіп етсін алладан тілерім бар байлықты бар жақсылықты сіздердің әулеттеріңізге нәсіп етсін дегім келеді тойымыз құтты болсын бәрекелді мен тағы да бір тілек айтамын апама бұл тілек барлығымызға ұнап кетсе барлығымыз айғайлап қол салайық ендеше құдайым нұрын шашқан күн берсін барша туыс жақсылыққа үлгерсін алла қаласа әулеттеріңізге келесі жылы тура осы уақытта осы нұрсұлтан атадай қазақстанды басқаратын ұл келсін дегім келеді қошемет қайдағайы ай бәрекелді тағы да осылай жаңа жылдың қарсаңында шілдехана той жасап дүркіретіп жатырмыз туған туыс дос жаран құда жекжат жатқан жиналып той той қыласын бәрекелді ал енді мына кішкентай ғана біздің мынау аяруымыздың тұсауын кесіп алайық иә мынау ортаға бісміллә деп жазатын болсақ ақ орамалымыз жайып иә бүгінгі мынау апатай мынау енді қазақ сондай бір дана халықпыз ғой иә сондай бір кемеңгер халықпыз апатай тұсауын енді кімге кестіресіз иә тұсауын осы жерде осы қызымның үлкен апасы бар әжесі әжесі өзі сонау россия астана бар жерді аралайды сол кісілер шапшан жүйрік болсын деп соған кестірейін деп отыр қайда әжем асыл әжем қайда қошеметтерің қайда әжетайым келе қойыңызшы асыл әжем менің асыл әжем ай бәрекелді апатай тойларыңыз құтты болсын апатай иә сіз сияқты барлық жерге шапқылап жүрсін аяруыңыз міне қазақ деген сондай дана халықпыз біз сондай жол үлкен сондай мынау сондай жас үлкен сондай жол үлкен үлкен апаларымызға аталарымызға ырымдап кестіріп жатамыз және міне мынау ақ орамалымыз жайып мынау қазақтың қара домбырасын қойып алдына немесе кітап қойып немесе тағы да бір заттарды қойып жатып ырымдап жатамыз мына кішкентай қызымыз қазір қайсысын алса болашақта сондай бір керемет ақын болса мынау дина апалары сияқты мынау үлкен мынау ақын күйші домбырашы болсын деп ал мынау жазушы болса үлкен жазушылар мынау абай аталары мынау ыбырай аталары сияқты мынау жазушы болсын деп және мынау тағы не қояйын деп жатырмыз иә ақшама ойбай мына иә бүкіл қазақстанның банкін басқарсын деп иә бәрекелді ал енді бісміллә деп алып келіңіздер құдағиым міне құдағиыңыз жетелейді иә бәрекелді екінші жағынан закура қайда закура құдағилар ойбай бәрекелді ал келіңіздер ал бісміллә деп қаз қаз балам қаз балам қадамыңды жазып алам жібектен арқан есейін тұсауыңды кесейін үстем болсын мерейің деп ал бісміллә деп ала жіппенен
ибалы болсын, сондай бір ақылды болсын, сондай тәтті қыз болсын деп біз сіміне деп ал кесе келді ал. Ап, бәрекелді. Тұсауанды кесейін, алашыптын шешейін, құтты болсын. Ал, біз сіміне қошеметтеріміз айды кел. Әжесі тұсауын кесі батыр. Ай, бәрекелді. Ал, ал, жүгін шашу, шашу, ал, шашу біне. Шашу теріңіздер ағайын, бәрекелді. Ал, бәрекелді, ал, аяру нен ала деген көрейгі. Қадамы құтты болсын айналайын аяруымыздың. Ай, бәрекелді. Міне аяруымыз, апатай, мынау ақ батаңызды беріп жеріңіз енді ал. Ал, келіңіз. Апам қойды, апатай, келіңіз я. Ал, біз сіміне деп, міне кішкентай ғана аяруымыз кітапты алды. Болашақта бүкіл білім, ғылым министрі болсын деп бір қошемет деп қойдыңдар, бәрекелді. Ал, әумин деп апамыздан батал болайық, әумин апа. Болмасын, ол жолына бастасын, іш жаманшылық болмасын, асымызға адалдық, басымызға амандық, не тілесе Құдай тілеуімізді бір осы Құдайдың көрсеткен бала шағасы өсіп өніп өркендей берсін, бісміллә Аллаһу әкбар. Амин, Аллаһу әкбар. Не деген бата, апатай, мен сізге бір бата беріп жіберейінші, қолдарыңызды жайыңыздар, апама бір бата берейін. Әй, Құдайым оңдасын, еш жамандық болмасын, апатай басыңызда орамал кірлемесін, Алла қалып жасыңыз жүзге келсін, осы той біткеннен соң жаңа жылдың қарсаңында 4-5 айдың пенсиясы жиналып бірге келсін. Пенсияңыз 498 мың болсын, или 2 мың болсын ба? 500 мың болсын, әумин деп қойыңыздар. Ай, бәрекелді. Ай, шөбере, ай, кешіріңіздер, шөбере кісін. Ап, бәрекелді. Апаларымызға кішкене сыйлығымыз бар еді, соны табыс етейік. Бәрекелді, міне, апаларымызға мынау сый-сияпаттарыңызды қабылдарыңызды, әжесіне набор қошеметтеріңізді айдекен, құдағиларымызға, ойбай, құтты болсын құдағилар, бәрекелді. Ай, бәрекелді. Аузыңды ашсаң көрінер, ашау кісің әрекен бар. Құтты болсын, міне қазақ осы ашық жарқын қабағы, қонақ келсе шашылып бір қалады, қарады тұр сағанда ол кетерде, ат мінгізіп жібек шапан жабады. Құтты болсын сыйлықтарыңыз, құтты болсын, той, той құласын бәрекелді. Ал міне, кішкентай қызымыздың тұсауын кестік. Ал қадірлі ағайын, енді дастархан жайнап тұр, сар самауырын қайнап тұр. Қонақтар төрге шығарып тойымызды бастайық шайлап бір. Ендеше ақ дастархан рәсімімен таныстыратын болсақ, құдаларымыз, туған туыстарымыз, әулеттің үлкендері оң жаққа ғой, мына оң жақтағы бірінші дастархан, иә? Енді мына жаққа ма, сол жаққа ма? Бәрібір ма? А, бәрібір. Бүгінгі дастарханымыздың барлығы түр, барлығы берекелі, барлығы бірдей жайылған дастархан. Ендеше әр нәрсе орын-орнымен дейді ғой. Үлкендерімізді, құдаларымызды, әулеттің үлкендерін, құда-құдағиларымызды төрге, одан кейін ары қарай нағашылар, аға жеңгелер, әпке жезделер, коллектив, ұжым, жолдастар, достар, одан кейін іні қарындастар, келін күйеу балалар, одан кейін балалар. Барлықтарыңызға бірдей жайылған дастархан. Артық кем жоқ. Ендеше барлықтарымызды ақ дастарханға шақырайын. Той құтты болсын ағайын, бәрекелді. Ана жақынмен тұрмалысым, бір жақсылық сезіммен тұрады ішіне. Сәтті күнге жиналған бастарыңыз құтты болсын ағайын қуанышы. Құрметті қазақ елі, бүгінгі қуаныш тойларыңызды басқаратын. Орақ тілді, отауымызды азылы, арғымақ асабаларыңыз, алдарыңыз. Ал бәрекелді, қой құтты болсын, той-той құласын. Бәрекелді ағайын. Бәрекелді, ал қадірлі ағайын, қымбатты ағайын, міне ақ дастарханға жайғастық. Қашанда қазақ атамыз ақ дастарханға отырғаннан кейін, әумин деп ақ бата алған ғой. Батаменен ел көгереді, жаңбырменен жер көгереді дейді. Баталы құл арымас дейді. Атадан бота қалғанша бата қалсын. Ботаның құны бір жұт, ал бата басыңа қонар өмірді құт дейді. Ендеше ауыл бар ма ақсақалсыз, атасыз. Үлкендерден бата сұрап жатамыз. Осы тойда аярудың атасы манат атасынан баталып, батасынан мол ғибрат аласыз деп аярудың
Манат атасынан әумин деп ақпат алайық бәрекелді. Ал Манат аға, ассалаумағалейкум, той құтты болсын. Әумин! Ей Құдай, мауласын, еші мандық болмасын, асымызға дақып берсін, асымызға мандық берсін. Етілеген тілегіміз қабыл болып, ей Құдай, малдығып, малдығысан жалдығып, кен құрдыңын алдығып, айдан аман қыт жұдан есен жұқта, сақан байлығы берсін, дені саулығы берсін. Айару қызымының жасы зор, ғұмырлы, біздің осы қазіргі сұрып атқан Қазақстанның одан да жақсы уақытында өмір сүруге нәсіп етсін ұрпақтарымызға. Аумин! Аумин! Аллаху акбар! Рахмет Манат аға! Ақпатаңыз қабыл болсын! Ал қадірлі ағайын! Ал жайғасыңыздар, түгел отырыңыздар, иә, түгел орын кетіп келдіңіздер, иә, түгел отырыңыздар. Ал бәрекелді қадірлі ағайын, тойымыз құтты болсын. Ақ дастархан ашылды, тойға шашу шашылды. Алдарыңызға ас қойдық, екі қолдық дос қойдық. Астарыңыз дәмді болсын, тойларыңыз құтты болсын ағайындар. Астарыңыз дәмді болсын, тойларыңыз құтты болсын. Бәрекелді. Мақсат Жазира, сіздер де келдіңіздер, отырыңыздар, иә, сіздер де отырыңыздар достарымның жанына, ағдастарымызға. Ал енді тойымыз құтты болсын. Бүгінгі тойларың құрметіне, осы Мақсат Жазира тойларының құрметіне біз қызмет етеміз. Осы қонақтар көңілде тұрсын деп, қонақтар сондай керемет отырсын деп біз ән саламыз. Біз сондай осы жерде қызмет көрсетеміз. Енді шағайын, осы барлық қонақтар көңілде тұрсын деген ниетпенен жай әншілер келмеді бүгінгі тойға. Елінің елеулісі, халқының қалаулысы, Кербұлақ ауданымыздың мақтанышы, мынау үлкен-үлкен республикалық ән байқаулардың жүлдегері. Алдарыңызда көмейінен ән тамған, ән түгіліп бал тамған, сегіз қырлы бір сырлы Ерболат ұлдарыңыз келіп отыр. Ендеше бүгінгі тойымыздың тамаша ән шашуын, тамаша бір әнменен шымылдығын ашады, қабыл алыңыздар. Ауыздарыңыз дәмде, құлақтарыңыз тамаша әнде болсын ағайын. Бәрекелді тойлық болсын, той той болсын, ауыздарыңыз сәнде, құлақтарыңыз әсем әнде болсын. Сүйетіп тұрғын, анам сүйінген шарбаққа.
Ай, бәрекелді, рахмет. Бәрекелді, рахмет. Міне, қадірлі ағайын, сіздердің құрметтеріңізге осы барлық қонақтар көңілді отырсын деген ниетпенен Ерболат ұлдарыңыз тамаша ән жолдады. Той құтты болсын, той той боласын, бәрекелді. Ал енді Мақсат бауырым ба деген, маке келіңіз. Мақсат бауырым ба, қошымыз қайда? Достар, коллектив! Ай, бәрекелді. Жазира, келе ғой. Тойлар құтты болсын, той той қыласын, бәрекелді. Мына кішкентай ғана біздің айаруымыз айдай жарқырап, жұлдыздай жалтырап, әппақ күндей жарық болып, асқар таудай алып болып, елінің ереулісі, халқының қалауысы, болашақта ата-анасының, туған туысының, бүкіл еліміздің мақтанышы болатын үлкен қыз болсын деп бір қол соғып қошеметтеп қойыңыздаршы, бәрекелді. 90 ауыз сөздің тобықтай түйіні бар дейді. Жылы сөзге сәби де мәз болып қалады, жылы сөзге қарт та мәз болып қалады. Әр адамға бір жылы сөз таубай, жабықпасын, жарқылдасын жанарды. Ендіше жақсы сөз жарымыз деп бүгінгі тойымызда үлкендерімізден, яғни әулеттің үлкендері аталар мен апалардан бастағымыз келіп отыр. Аталар, аталар апалар біздің барбайлығымыз. Аталар, апалар біздің ақыл берер ақылшымыз, жол көрсетер қолбасшымыз. Үйіңде қартың болса, жазулы тұрған хатпен тең. Үйіңнің жанында төбе болса, ерте өлі тұрған атпендең дейді. Қарты бар үйдің қазынасы бар дейді. Ендіше біздің бар байлығымыз, біздің бар қуанышымыз, ақылшымыз осы аталарымыз бен апаларымыз, әулеттің үлкендері. Бүгінгі тойымыздың ақ шымылдығын ашатын да осы кісілер. Ендіше құрметпенен. Тос көтеру жағын ең бірінші әулеттің үлкендері атапаларға бұрайын деп. Несіпхан ата, Несіпжан апа, Бақтыбай атасы, Тәттігіл апасы, Рыспүгі апасы, Бейбігіл апасы, Манат атасы, Шекер апасы, Гүлнар апасы. Қошеметті ортаға шақырайықшы. Аяудың атапалар, тәжелерім ортаға шақырайық әулеттің үлкендерін. Қане, билеп шығамыз ағай, билеп! Әйне! Ай, бәрекелді, рахмет, рахмет, бәрекелді. Тойларыңыз құтты болсын. Апатай, апатай, тойларыңыз құтты болсын. Той той қыласын. Алла берекет жақсылығын берсін. Бүгінгі тойымыздың ақшымылдығын өздеріңіз ашқалып тұрсыздар. Біздің бар қуанышымыз, ақылшымыз, жол көрсетіп қолбасшымыз өздеріңіздер. Сіздер осылар жарқ, сіздер осылай жарқырап жайнап жүрсеңіздер, біз арттарыңыздан жайнап жүреміз ғой. Ал енді бүгінгі тойымызды әулетіміздің үлкендері, апаларымыз, аталарымыз бастағалы тұр. Ақ тілекке құлақ түрейік ал. Құрметті құдағилар, жолдаш жобалар, мақсатымның жолдаш жобалары, сыйлы келіндер, барлықтарыңызға, қадамдарыңызға нұр жаусын. Сіздер де осындай тұлға жетіңіздер. Мына кішкентай аяруымыздың жасы ұзақ боп, мақсат жазира, жасы ұзақ боп, әлі оқуға барғанша қанша ой, қанша не бар, жасы ұзақ болсын, дені сау болсын. Папасы мен мамасының сүйкімді жақсы қызы болсын, дені сау болсын, аман есен болсын. Алдағы елдеріңізді алып қойыңыз. Құрметті ағайын, құда жекжаттар, ағайын туғандар, іні сіңлілерім, келіндер, мақсаттың жолдастары. Келген қадамдарыңызға нұр жаусын, тойларыңыз құтты болсын. Айналайын мақсат, мына кішкентай аяруыңның бүгін алғашқы қадам басқаны, бір жасқа толғанын жасап атсын. Сен де азамат болып қапсың. Кешегі біздің кішкентай мақсатымыз, қара бала, бүгін жігіт болып, отбасын құрып, өзі әке атанып, жар сүйіп, мен осындай қуанышқа жетіп атыр ағайын. Бұл деген үлкен қуаныш, ағайын туғанымен жақсылығын бөлісіп, туған туыстарын шақырып, жақсылығымен бөлісіп атыр. Жақсылығың көбейе берсін алтыным.
кішкентай аяр уулун жасы узак болсун, дени сау болсун, сендерди тәтті-тәтті кылыктары менен кубанта берсин, артынан ини карындаштары ере берсин, экөөңүн бакыттарың баянды болсун. Энди курметті агайын, мына жерде орунда бар оңалар дейт, мен ушул жерде осы нени пайдалана отуруп Максаттың кішкентайынан әкесінің орнына әке болған қуанышында да, қайғысында да, басқа күндерінде де әрқашанда қасынан табылған, өзі жолсыз деген бір жағынан шығысқан менің інім Манат, мен алтыныма әкпелерінің атынан рахметімді айтқым келіп отыр. Осындай мына жерде бізде жастар көп отыр. Алтындарым, осындай ағаларыңнан үлгі алыңдар. Тойда бұл жеті қазынаның бірі дейді ғой. Сол себептен кішкентай болса да көңілдеріне түйсін деп айтып отырмын. Ағаларың болса алдыңда, қуаныш пен мақсатым осы ағасының артынан келе жатыр. Алтыным, саған рахмет, бала шағаңның қызығын көр, өзің де келін сүйіп қызыңды ұяға қондырдың. Енді ұлыңды үйлендіріп жақсы ата әже бол. Алла сені аман етсін. Енді кішкене толқып тұрмын ағайын, көп нәрсе айтамын деп ойлап келіп едім. Алтындарым, қуаныштарың құтты болсын. Мен әрқашанда сендердің қуаныштарыңа апаларың ретінде қуанамын. Алтыным Мақсат, сен де міне бір текті ұрпақтың жалғасысың. Сен де тек тұрпақтың тұяғысың, алтыным. Сен Манат ағаңнан үлгі алсаң, сенен артыңдағы інің Айдос пен Абзал үлгі алады. Абзал мен Айдостан ана Айсұлтан, Мағжан солар үлгі алады. Алтындарым, әрқашан осындай қуаныштарыңа қуаныштымын. Дендерің сау болсын, ұстасқан қолдарың жазылмасын. Той тойға ұласа берсін ағайын, той құтты болсын. Осы кішкентай нәрестедей қайғысыз болайық. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Келген қадамдарыңызға аманды болсын. Бүгін біздің мақсатымыз бен жәдерімізді аяр оқып, жасқа толып жатыр, сау кездері. Енді екеуіне бақыт тілеймін. Бірсіп бауысыным осылардың қуанышынан шапқылап жүре берсін, дендері сау болсын. Бастарына амандық тілеймін, өстіп кең дастарханда бағанды бері айтылып жатыр жақсылықты. Кең дастарханда отырыңыздар бәрі, қой болсын өсінде. Көкем, Мақсат, Өзірі, Мәке, Шәке, сіздердің дәдерің, немелеріңіздің туған күні құтты болсын, дені сау болсын. Осы қызымыз тек қана жақсыларына, қуанышына жиналы берейік. Ана тұсауын кесіп келген әжесінің, нағашы әжесінің жасын берсін. Сол кісі сияқты шаппап, сол кісінің жасын бер. Жүре берейік. Ал, ассалауму алейкум, бүгінгі тойға келген тойшыл қауым. Әрбір келген қадамдарыңызға құрметті төрді тұрған ақжаулықты апалар, әжелері, аяродың құдағилар, мына Мақсаттың коллективі, Мақсаттың достары, Мақсаттың нағашылары, жазираның нағашылары келіп жатыр. Келген қадамдарыңызға гүл бітсін, нұр болсын. Тек қана тойға шапқылап аман есен, мына аққар көкімізге қарамай келіп жатқан қадамдарыңызға рахмет, қуанышымызды бөлісуге. Енді қызымның жасы ұзақ болсын, балам мен келінім айтатыным. Адам ұрпағымен мың жасайды. Осылар өлсін, көктесін, көгерсін. Осылар тек қана жақсылықта өмір сүрсін. Жаңағы артымызда қалған іздеріміз аман болсын. Артынан енді қарындастар ере берсін, міне балам мен келінім. Былтыр осы қызымыз дүниеге келіп той болып жатыр, Құдайға шүкір, тәуба. Міне бір жасының екі тұсауын кесіп жатырмыз, рахмет. Бәріңізге жұғысты болсын, осындай тойдан
кенде қылмасын. Әрбір келіп отырған осы отбасыға амандық тілейміз, саулық тілейміз. Қазақстанымыз өсіп өркендеп жасай берсін, той, қазақтың тойы бітпесін, аман болыңдар. Жарқын ата сізге рахмет. Қызымыз сіз сияқты бүкіл Қазақстанды сонау Ресейге шапқылап аман есен жүре берсін. Аман болыңыздар, алдағы дәмдеріңізді алып, бүгінгі бір сәтті жақсы отырыс болсын, жақсы демалып қайтыңыздар. Ал енді бүгін мына жерге кішкентай айыруымыздың туған күніне жиналып атқан құда құдағилар, нерде нағашылары, Мақсаттың класстас жолдастары, коллективі мына келген қадамдарыңызға нұр жаусын. Мына кішкентай қызымыз үлкен азаматша болып өстін. Енді мына жерде бүгін өзі бәріміз история айтып жатырмыз ғой. Қой, мен осы үйге келін болып түскенде мына Мақсатымыз мына кішкентай қазулы шауып жүр ғой, сол сияқты шауып жүрген жігіт болатын. Міне құдайға шүкір үлкен азамат болып, өзі әке болып міне балапандарының алғашқы қуаныштарын жасап жатыр. Осылар аман есен болсын, Мақсат пенен Жазира. Осындай жолдастарың көп болсын. Не дейміз енді? Аспанымыз ашық, заманымыз тыныш болсын. Тыныш заманда осындай тойлап, бала шағаның қуанышын жүре берейік. Тек жақсылық болсын. Алдағы дәмдерімізден алып отырыңыздар. Ал енді құрметті қонақтар, құдағилар, туған туыстар, жан жақтан келіп отырған барлықтарыңыздың қадамдарыңызға гүл бітсін. Қыстың қырауына, күннің суығына қарамай, міне кішкентай аяғымыздың туған күні деп міне барлықтарыңыз сонау жақтан әттерлеп келіп отырсыздар. Сол кішкентай аяғымыздың өмір жасы ұзақ болсын, дені сау болсын, әке шешесінің дені сау болсын, өмірлері ұзақ болсын солардың. Солардың қызығына тоймай аман есен жүре берсін. Бар жақсылық болсын енді, сол үшін алып қойыңыздар. Ай, бәрекелді, айналайын апаларым, менің аталарым, әжелерім, көріңіздер қызығын немеренің шөберенің, өлместің дәрісін тапсам егер, ең бірінші сіздерге берер едім. Жүз жасаңыздар, сіздердің жүзге келген тойларын біз тойлап жүрек, е, манат аға, е, той-той боласын, бәрекелді. Сен қосылып немерен, кеңейді ғой тереген, әттен қолдағы келмейді ау, айды алып беререм, беререм. Саған келді төгерем, бір нәрсемді беререм, оның бәрін аз десем, жан беруге көнерем, сен арман бол немерем. Ұрлап жатты ай күнді, көп күттің ғой бұл күнді. Еш нәрсеге қимаймын, сенің тәтті күлкіңді, күлкіңді. Саған келді төгерем, бар нәрсемді беререм. Оның бәрін аз десең, жан беруге көнерем. Сен аман бол немерем. Ай, бәрекелді, апа, рахмет, апама, қошемет қайды екен ағайын, бәрекелді. Рахмет, рахмет, келіңізде бір сүйретке түсіп алған апамекке, е? Кел, фотограф, ану, апалар мен байрамын түрге түсіп алар, келіңіздер, аға. Ап, бәрекел, келіңіздер, аға. Ал, бәрекел, бір естелікке апалары деп, ақтылеге айтқан кезде түскен сүйреттер. Ал, кеттік, бір, екі, үш дегенде түсіреміз. Ай, бәрекелді, рахмет. Бәрекелді, тойларыңыз құтты болсын, той-той боласын, бәрекелді. Ал енді, қадірлі ағайын, қымбатты ағайын, тойымыз құтты болсын, той-той боласын. Аналарымыз аман болсын.
барлық дүниеге осындай сәби алып келген. Анаң үшін кеудегер бәркімге, анаң үшін биіктен де құларсың дейді. Ырысбұрға ана, апатай, апатай кеңізші, мұна тамаша немересіне ән арнап жатқан. Міне, біздің мақсатымызды дүниеге келген. Анама, апама қошеметтерімізді айта. Бәрекелді анашым менің, апатай. Болсын болып жатқан сенің анаң алтын, менің анам алтын, қыбыра бер қарындасым, аман болып жатқан ақ жеңгелер әнін, сұлу қыздар сәнін, араларды құттықтап қол соқтар бәрін, сенің анаң алтын, менің анам ай бәрекелді алтын аналар жасай бер, жазира келе ғой. Міне, мақсаттың анасы менің ұрсымы апам болса, біздің айарудың анасы, міне, жазира, ендеше барлық аналар аман болыңыздар. О аналар, о аналар, биік-биік төрденсіңдер, қызықты да, шыжықты да көргенсіңдер. Аналарым әлі аман болса, талай-талай ол мен қызды тербесіңдер. Пайғамбар әйелден шықпаса да, пайғамбарды туып бергенсіңдер. Шежіреге аттарың енбесе де, шежірені таратқан сіздерсіздер. Аналарымыз аман болсын деп бір қошеметті қояқшы бәрекелді. Анашым, былай істейік, сіздің құрметіңізге, жазираның құрметіне, тойда тұрған барлық аналардың құрметіне, бүкіл әлемдегі аналардың құрметіне бір ана туралы ән жолдайық. Ерболат екеміз, сіздер көңілді тұрыңыздар. Той құтты болсын бәрекелді. Аналардың құрметіне той құтты болсын ағайын. Алдарыңызда мен және Ерболат. Анамның аясында ергенімен, аяға ақ көзге тербетілім. Анамдай абзал жады ешқашанда, тап басқын, айналсанда, жер кетті. Аналар аман болды да! Ауызса жүріп сағынан, өзіңе мәнді табынан.
Bereket, hoşumetleriniz haydi. Bir kol soktuğumdaş Bereket'e. Ay Bereket, toyumuz kıttı olsun. Toy toy kılasın. Rahmet Bereket'e. Tarık bastaydı sen bu hamurumda. Bana takım gitti. Cuma kazı. Enim tırakır, toylar kılayı bastamadı. Ne bak bak bana takı? Ne bak desem konaklara. Var bu konaklara deyken bir siyimiz var. Sol siyini tartıyor deyip, sonra gibi bastaysın deyip. Ve manatağa kanday sıy bul. Bağırlık senin bari dastarkanda tırgı desem. Manatağa maydık boyut. Ol sıy bırın sonunda eş kimden altına koyulmağın. Bırın sonunda eş kimlerden soyulmağın. Yetinden vitamini joyulmağın. Doğuzdun baskın yerinde jayılmağın. Alatavdun arşasını çeken. Almatının almasını çeken. Kapşağaydın kapıstasını çeken. Şengeldin şengelini çeken. Jolamanın cemini çeken. Karaşokunun karabideyi çeken. Sarısöktün sarabideyi çeken. Altın emedik arpasını çeken. Başşidin bırşağını çeken. Şerkeklik cübersini çeken. Kovalının kardoğunu çeken. Bukurunun markoğunu çeken. Tavuğurunun tavuğunu çeken. Cetsizin cemini çeken. Sarısöktün suğun çeken. Bugün bu tarafı altta yerekçe bir sepe baylanan. Ülke nas, as köpüke bas köpüke. Sonunca nasıl tartıyorduk hani merkezde. Al bereketli. Al. Al. As geldi, as kömürge bas geldi. Endişe. Ülken aska, nağaş atasından batalayık. Geldi, muhtar atası, ayar ugin. Al avmin, al ağayın, ülken aska, batalayık, avmin. Yerde olmasın, zamanda olmasın, şimdi ayarımız dev azamat olsun. Sol, Maksat ben Cezire'nin şağırına tek kına kuanış tut birgi olsun. Amin Allah. Amin Allah. Yardım. Қыздарым, сендердің шалдарың шалма. От менің шалым дестіпітіне шал болатын деген ғой. Ойбай не боп қапты десе, жалғыз өзі бір сапқоздың ойын жеп қойған деп айтады. Алдарыңызда қастан алып отырыңыздар. Жеп отырыңыздар, тойыңыз құтты болсын, той-той қыласыз бәрекелді. Тойдың туған күні болғаннан кейін міне, барлық бұл жерде аярудың достары міне, бауырлары бүгінгі тойда атсалысып міне. Бүгінгі тойда мынау
Шар мен ойнап, бүгінгі тойдың жақсы өтуіне атсалысып отқан осы кішкене бүлдіршіндерімді аман болсын, бәрекелді. Бүлдіршіндеріміз көбейе берсін, тойымыз құтты болсын, той той қыласын, бәрекелді. Ал қайырлы ағай, сіздер алдарыңызда қастан жеп отсаңыздар, айтады ғой, ер жігітте қазақта үш жұрт болады дейді. Бірінші жұрт ол өз жұртың, екінші жұрт нағашы жұртың, үшінші жұрт қайын жұрт. Осы үш жұрттың ішінде қасиетті жұрт деп, жолы үлкен деп, нағашы жұртты айтады екен. Өйткені жігіттің қасиеті нағашыдан, мөлдір бұлақ қасиеті сағасынан, жақсыдың қасиеті ағашынан дейді. Қаным аман болсын деп, туысқан қабынғанда айт дейді. Осы жерде қасиетті нағашылар отыр екен, айарудың нағашылары яғни. Ендеше құрметпенен, қошеметпенен, Құдай жазса талай тойға кез келерміз. Күн сайын өркендейміз, өзгереміз. Осындай айару қызымыздың тұсау кесер бір жас тойында айарудың нағашыларына құрметпенен сөз береміз деп ортаға. Қанымай апа, Жаңылхан әжесі, Мұхтар атасы, Шакур апасы, Закур апасы, Сырым Әлия, Күлпаш, Дана, Сейілхас, Қалапқас деп қошемет деп ататалған нағашыларды ортаға шақырай қане бәрекелді. Бәрекелді нағашылар, билеп. Ай, нағашылар, ай, жарайсындар, Аллар разы болсын, нағашыларым жасай берсін, бәрекелді. Қонақтар астан асасын, нағашыларымыз мың жасасын деп бір қошеметтеп қояқшы, бәрекелді. Ай, бәрекелді. Ең бірінші әжемізден бастаймыз ғой. Ал қадірлі ағайын, ақ тілекке құлақ түрейік ол. Қасиетті жұрт, нағашы жұрт білесті. Ендеше әжеміз бастайды ақ тілекті. Құрметті тойшыл қауым, бүгін міне ақ түйенің қарын жарылып, менің 10-ші шөберемнің тойы болатыр. Тауба-құдай, тауба, осыған-құдай жеткізгеніне. Аяғымыздың бүгін туған күні. Туған күні құтты болсын, өмір жасы ұзақ болсын, елімізге елеулі қалқымызға қалауды кереметте бір азамат қыз болсын. Әкешесіне туған туысқанына мейірімді, қайырымды болсын. Денсаулығы мықты болсын, осы атасы мен апасы, мамасы мен папасына қызығын көрсете берсін. Арасында бізде жүре береміз. Балашағымыз аман болсын. Ал енді екінші, бұлар енді мына үйге кіріп жатыр. Құдай атаға шүкір мұны. Үйлері құтты болсын, іші жанға толсын, сырты малға толсын. Сол үйден Ақдасырқаннан әр уақытта ойын күлкі тамаша кетпесін, дендері сау болсын, бастары аман болсын, жылдан жылға аман десең жете білейік бәріміз. Бәрің болсын деп қуанышқа ортақ болып келгендеріңе рахмет, бәріңе де осындай қуаныш арнаймын. Мен сияқты кемпір болып 10-ші шөберем тойына барып жүрмін. Ай, бәрекелді, әжемізге қошемет қайда? Бүгінгі шөбересінің тойында ақ тілек айтып отқан. Ал енді апам, қанымай апама барып берем қой жаққа, ия, одан сол кісі үлкен кісі, ия. Апам қайда? Апатайым қайда? Ап, бәрекелді. Әрқашында шаңырақтарымызда тек қана жақсылық болсын.
мына кичкентай айрыбыздын туган күнү кутту болуп, мында Максат бала менен да жаңы үй алып атыр, шаңырак болуп атыр. Молодец Максат, мына той жасап атсың, өтө кубанычтымыз. Тек гана шаңырактарыңа жакшылык болсун, жолдорың ак болсун, сендердин кызыктарың көрүп жүрө берет. Максаттын жана апасы менен атасынын кубанычына баарыбыз бас косуп жыйналып отурбуз. Осо ай алдым кубанычы кутту болсун, баардыктарынын дендери сау болсун. Максаттын жазира апасы бар, атасы бар, тек гана ошо немерелерин кубанычтарын тойлоп жүрө берсин. Көдүргүн чаңырактары бийик болсун, дендери сау болсун, үйлөрүндө ар качан кубаныч жакшылык боло берсин. Осы отырған барлықтарыңызға да осындай қуанышқа тойға жинала беріңіздер. Ба, тілегім сол. Қалың дағайтыңыз, құрағаласпай ұлайды. Құра тойымыз құтты болсын. Құра тойымызды қалқын қазғасы, береке бөліп болсын. Қайында мақсатпен жазира қамытасын. Кішкентай ауылымыздан жасыздап болсын. Бөліп болсын. Аман есен болайын, тек қана тойда жолға аман есен болайын. Ал енді жазира, Мақсат, жасап атқан тойларыңыз құтты болсын. Кішкентайым жасы ұзақ болсын, әдемі жақсы болып қыз болып өссін, үйлерің құтты болсын, тек қана той болсын, денсаулық болсын. Әрқашан да өстіп той тойлап, осы балаларының жақсылығын көріп жазга тойларың құтты болсын, құдалар. Кішкентай дәу жігіт болсын, енді үйлерің құтты болсын, құт береке берсін. Не деймін, жаңа жылда жаңа табысты болыңдар, бақытты болыңдар. Аяқтарымыз туған күні үйлерің құтты болсын, тек қана үйлерінде бақыт береке болсын. Аяқтар қызымыз үлкен қыз болсын, аяқтарымыз жақсылық болсын, тек қана тойда ғана бас қосайық. Алланың құлағына шалынсын айтылған сөздердің барлығы. Жақсылық болсын. Ай, бәрекелді. Ал, нағашылар, тойларыңыз құтты болсын. Алла береке жақсылығын берсін. Бастарыңыздан бақ кетпесін, асыларыңыздан тақ кетпесін. Бүгінгі тойға келген подарка болса, нечайына қалдарыңыз қал кетпесін. Билейміз ба, нағашылар? Кеттік ортаға. Көңілдірек нағашылармен бірге. Оппа, той құтты болсын. Kind of.
Бәрекелді, рахмет. Тамаша ән жолды қабыл алыңыздар. Сіздердің құрметтеріңізге тамаша ән вальс қабыл алыңыздар. Бәрекелді. Бәрекелді, қанеке олдар келіңізе, Василев. Тойымыз той болсын. Мен жазираны ортаға шақырып алайық. Ал кеттік, қошемет қайды екен. Хоп, бәрекелді. Той құтты болсын, мақсат жазираға қошемет қайда. Ай, бәрекелді. Мәке келе қош, мәке келе қош. Кешті жерге кеші ай, бәрекелді. Жазира келе қош. Тойларым құтты болсын. Қадырлы ағай, мен мақсат пен жазираны сондай жақсы көрем. Мен мақсат пен жазираны сондай сыйлаймын. Құрметтеймін. Мен мақсат пен жазираны қайда жүрсемді айтып жүрем. Сондай берекелі, сондай тәрбиелі, сондай өнген, өскен әулеттен шыққан керемет отбасы деп. Осы Қазақстанда ең бір керемет отбасы кім десе, осы мақсат пен жазираның отбасы дер едім. Бір қошемет таппаңыздаршы, бәрекелді. Бәрекелді, мен мақсат пен жазираны қазір мақтайтын болсам, бүкіл тойларыңыздың бәрі тек қана осы мақсат пен жазираны мақтаумен өтеді. Сондықтан сіздердің уақыттарыңызды алмас үшін мен қазір мақсат пен жазираны бірақ музыкамен мақтай саламын, бірақ музыкамен. Сіздердің көмектеріңізбен әрине. Сіздер мен қазір мақсат қандай деген кезде оң қолдарыңызды көтеріп мынандай десеңіздер болды. Мен мақсаттың қандай жігіт екенін айтып беремін. Содан кейін жазира қандай деген кезде сол қолдарыңызды көтеріп мынандай десеңіздер болды. Мен жазираның қандай екенін айтып беремін. Музыканың әуенімен. Ендеше дайынбыз ба? Ал кеттік. Біздің мақсат қандай? Айғайғайда шығайда! Зым-зым деп отырды, қарамайсыздар ма? Тұрған тұрысын өз зым-зым қойды. Мен мұнан Кербұлақ ауданы әкімі ме деп қойдым жаңа.
Көрдіңдер ғой, зың-зың қысыра сеттің соның ішінде. Мақсат қандай зың-зың бітті. Ал біздің Жазира қандай? Ой-ой, мәкең зың-зың, Жазира дың-дың. Ал біз үшінші нәрсе сұрап жүрейікші. Мақсат пен Жазираның пейілі, қонақ жайлығы, ниеті қандай, екі қол бір көтерейік. Пейілдері кең деп отыр, оңдері кең дәу-дәу деп отыр. Ал енді бұл менің Мақсат пен Жазираға берген бағым. Ал енді мен қонақтарда сұрап көрейін, мәке. Қазір сен, мәке, мен қонақтарда сұрап шығам, Мақсат қандай деп. Ол сенің жақсы қасиеттеріңді айтады, ішінен біреуін таңдап тұр, жарай ма? Өзіңе ұнағанын таңдап тұрасың ғой, мысалы. Ал кеттік ал, Мақсат қандай біздің? Қандай? Мықты. Ер жігіт, мықты ер жігіт деп отыр. Мақсат қандай? Пысық деп отыр, ақ көңіл. Мақсат қандай? Сабырлы дейді. Мақсат қандай? Красавчик дейді. Мақсат балаларыңыз қандай? Әдепті дейді. Мақсат қандай? Көкпаршы дейді. Ой-ой-ой. Мақсат қандай? Салмақты дейді. Мәссаған. Мақсат, осылардың айтқаны ішінде қайсысын алды? Біреуін айтшы. Барлығы. Ой, барлығы. Барлығы ұнағанын білемін ғой, біреуін ғана таңда, біреуін ғана. Мықты ер жігіт көкпаш. Мықты ер жігіт деген. Қане! Тиле! Тиле! Тиле ортаға! Қане! Қош емек сеніңіз әлеген! Ап, бәрекелді молодец! Ап! Красавчик! Ап, ап! Қане! Қане! Билейм, қане! Ап! Ап, қош емек қайда! Ап! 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 Ой, бәрекелді молодец! Сопровождение мен жүрді мен көп. Молодкен, ап-бәрекет. Е, ап-бәрекет, молодец. Но мұқты ер жүрді. Қандай күшті е? Досың ғой е? Досың ғой? Досым. Досымның жақсы бір қасиетін айттың, тамаша приз. Қандай күшті. Мақсат айтты, бүгінгі тойда ешкім призсіз айтпайды деді. Барлық қонақтарға приз берем деді. Шабам деген жігітке арт беремін. Жанам деген жігітке от беремін. Мен қайтсем де бүгінгі тойымды керемет қылып өткеремін деген. Мақсатқа қошеметтеріңіз айда. Мәкен, ой бауырым, саған қандай керемет сен. Бірақ жаңа Мақсат айтты. Пришел, забрал, ушел деген әңгіме жоқ дейді. Тағы да бір сұрақ қоясың дейді. Сол сұраққа жауап берсең, осы приз сенікі болады. Есімің кім еді? Медет. Медет, Жұмағазы болады. Медет, саған бір оңай сұрақ қояйын. Бүгінгі тойымыздың ең бірінші мынау қатысушысың ғой. Саған бір оңай сұрақ қоя салам. Міне мынандай сұрақ. Ал барлығымыз тынышталайық. Иә, Медетке кедергі жасамайық. Медет, мынандай сұрақ саған. Тамада да ойбай да уже ойланып кетті. Ойлан. Аха, ойлан. Молодец, Медет. Красавчик. Медетке бір қол соғып қойыңдаршы. Медет, мынандай сұрақ саған. Тамада да не жоқ? Тамада да уақыт жоқ шығар. Ұят жоқ. Ой, қой, ұят жоқ дейсің. Ой, Медет. Ой, баян жоқ, уақыт жоқ дегенің кішкене келеді. Ұят жоқ деп тұрған. Е, мына Медет бірдеңе білдірмей тұрғанда бере салайын. Медет айналайын досым. Тамада да тамада деген диплом жоқ екен. Қошеметтеріңіз қайда? Медет классы. Молодец, рахмет, отырабы Медет, рахмет. Бәрекет, молодец Медет. Ал енді Жазираны сұрайын маған кеттік ал. Жазира қандай? Жазира қандай? Қандай? Ай, бәрекет, Жазира қандай? Салмақты дейді. Жазира қандай? Оған қазір бәрі туыстар келесіңдер. Оқпай қалып, не ұқсын дейді. Сабырлы дейді. Жазира қандай? Тема. Тема дейді. Ой-ой, Жазира қандай? Ау! Супербажа! Супербажа деп мына жақта, ой ба! Жазира қандай? Супергерін дейді, ой ба! Мәссаған, мына жақсы қасиетін бәрі Жазира сенің адресің айтып отыр. Ішінен біреуін айт, қайсы ұнады? Ақ көңіл, супербажа. Супербажа шықшы бері, ой! Мынаның өзі супер ғой. Молодец, ассалаумағалейкум.
Ай, красавчик, бәрекелді, бауырым. Есіміңіз? Салават. А, Салават, мен Жұмағазы. Молодец, қандай күшті, бажаңыздың. Я, мынау жақсы бір қасиетін айттыңыз, сізге де тамаша приз. Қандай күшті, е, бәрекелді. Қол саппаңдар, Салаватқа бәрекелді. Ай, бәрекелді. Бірақ бажеке жаңа айтты ғой, пришел к обрабушу деген әңгіме жоқ. Енді бір сұрақ қоя салайын, сізге де бір оңай сұрақ қоя салайын. Сізге мынадай бір сұрақ, әйелдің несі жоқ? Қой жаман ойламай, әйелдің несі жоқ? Күйеуі жоқ, күйеуі. Тұр ғой, күйеуі. Әйелі жоқ, әйелі жоқ. Әйелі жоқ, әйелі жоқ. Әйелі жоқ, әйелдің әйелі жоқ. Макияж жоқ? Мұнда Бүлдірмендіріп айтасындай көмектесіп отыр ғой. Әйел адамның әйелі жоқ қой. Қошеметтер қадеген молодец. Әйел ана әлемге, әйел дастан, әйел жыр. Гүл сыйлайық әйелге. Ай, бәрекелді, тойыңыз құтты болсын. Ал қадірлі ағайын, қымбатты ағайын. Бүгінгі той айттым ғой. Бүгінгі тойда Мәкен айтты. Ойын көп болсын, би көп болсын, қызық көп болсын деді. Кеше Мақсат звондайды маған. Жүке үйге келіп тұршы деп, не болып қалды дедім, тез кеш, тез кеш деп, жүгіріп екі подъезге жүгіріп барып, барсам жазираң дастарқан жайлатып қойған, етті асып қойған, таң қалып қалды, үйге қонақтар келіп қалды ма деп қалды. Мен мәке тыныштық па, не болды, тойды үйде жүрсейдім атсын ба дедім. Сүйсем айтып қойды, жоға жүке түрлік, түрлік дейді. Сүйсем мені күтіп өтіп жасып қойған дастарқан екен. Риза болып қалдым. Осы 2018 жылғы тойлардың хозяиндар ішіндегі мені бір күн бұрын күткен кімдер десеңдер, Мақсат пен Жазира қошеметтеріңіз әдеген. Бәрекелді, риза болып қалып соны айтты, не болды мәке Жазира не болды десем, тойға ақылдасайық деп, соны список жаздық, ананы дедім, ананы дедім, сөйтсем Жазира айтып қойды, мына тойда, мына Мақсат телевизор көрген жақсы көреді деп қояды, сол телевизор көрген жақсы көреді, Мақсаттың жақсы көретін киноларын тойда жақсырсақ бола ма дейді. Сонымен айттым, болады ғой, бірақ мен Жазира мен Мақсаттың жанында емеспін ғой енді. Мен бұл Мақсаттың қайдан білемін қандай кино жақсы көретінін, сен білесің ғой десем. Онда жүріңіз деп мені компьютерге апарды да, компьютерден бүкіл Мақсаттың жақсы көретін кинолар, мультфильм, передачалар жазып берді маған. Ендеше қазір сол киноны қоямын. Ең бірінші кино, біздің Мақсаттың жақсы көретін киносы. Мақсат бұны өзінің достарымен, коллективімен үйде отырып, шай ішіп отырып көрген жақсы көреді екен. Маэстро бұл қандай кино? Қане, қане, кеш бауым, кел бауым, ағамыз ана жақта ағамыз. Қошеметтеріңіз қайда? Билеп, билеп, алла! Билеп, билеп! Билеп, билеп, көңілдірем қане! Стоп, стоп, не деген би, не деген би. Мынандай биден кейін қандай кино екенін ұмытып қалған жоқсың ба? Е, асылы өмір, қандай кино? Қауыл мен передачаң көреді ме? Үндемей бар орның отырақ. Үндемей. Қойшы қайдадан, қойшы. Өзім ұқып қалдың ба қандай кино екен? Қане! Қайш кеш біле, билеп, билеп! Қап, билетке қошымет қайда! Қап, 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 Рахмет, медет, молодец, медет жанынан шықпайды ғой Мақсаттың. Қандай кино екенін біледі. Қандай кино? Джентльмен Доджи. Дұрыс айтады, қошеметтеріңіз қайда? Ай, бәрекелді. Медет, бүгінгі приздің бәрін сен алып кететін сияқтысың ғой жаңа. Иә, саған мынандай тамаша приз. Бірақ жаңа айттық қой, пришел, забрал, ушел деген әңгіме жоқ. Тағы да бір сұрақ қоямын медетке. Ал көмектеспейміз ағайын. Тынышталайық. Медет, ойланамыз. Саған оңай сұрақ мынандай. Медет, ойлан. Иә, жүрегіңді күтеп кетті ғой жода. А? Әлі қойған жоқпын ғой. Иә, әлі сұрақ қойған жоқпын ғой. Жүрегіңді күтеп кетті ғой. Ойбой, Медет ойланға тұрсыз. Медет, саған мынандай оңай сұрақ. Жылқы, жылқы, жылқының үстіне қандай жағдайда секіреді? Жаман ойламай. Досыма телефон шалуға болам. Жоқ, болмайды. Ой, қанда өзіңді бір миллион күнге бұйрарының жүргізісіне болып кетті ғой. Медет болмайды. Жылқы, жылқының үстіне қандай жағдайда секіреді? Бір бие жатқанда екінші. Ай, қой! Ай! Айда! Ай, ай! Ай, айта салай, құрсын, Медет мана десе.
мына жылқы бие не болып кетті деген жылқы жылқының үстіне ана шахмат ойнағанда секіреді деген ғой шахмат деп ай бәрекет бала деседі ойбай менің бала деспейді бірақ бүлдіре жаздады ба бәрекелді ай бәрекелді ал келді келесі фильм бәрекелді ат салса көңілді тұра кеттік ал қандай фильм ап бәрекелді ай бәрекелді қанекен билеп шықшы билеп көңілді апа билеп қошемет қайда ал ассалаумағалейкум не деген биік не деген керемет бұл қандай фильм денис дұрыс айтады қошеметтерің қайда ал артис денис деген тенесия бұны денисті мақсат үйде шай ішіп отырып жазира екеуі көрген жақсы көреді жұмыстан келіп иә қошеметтеріңіз қайда екен мақсатқа бәрекелді ал енді мынандай тамаша приз сізге бірақ жаңа айттық қой пришел забрал ушел деген әңгіме жоқ сізге мынандай бір сұрақ қоямын бір оңай сұрақ қоя салайын енді иә сізге иә сізге мынандай бір сұрақ қызы темекіні қандай адам түбіне дейін тарта алмайды ойланамыз темекі шекпейтін адам жоқ шегетін адам бірақ түбіне дейін тарта алмайды қандай адам тарта алмайды фильтр болғаннан шеге алмайды ай бәрекелді жарайды қинамай ақ қояды досымсың ғой темекіні мұрты бар адам түбіне дейін шеге алмайды екен да тіреліп қалады да мұрты күйіп кетеді қошеметтеріңіз қайда екен мұрты үркіткен жоқ ай бәрекелді өбеңіз сенбесеңіздер мұрт қойып көріңіздерші мұртыңыз чытыр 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 өртене бастайды содан кейін түбіне дейін тарта алмайсыздар бәрекелді рахмет тойларыңыз құтты болсын той қыласын қадірлі ағайын біздің айтар қызығымыз да көп мақсат пен жазираның жақсы көретін кинолары да көп десек те бір тост кезегін беріп жіберейін осы жерде бір керемет бір қонақтар отыр ол қонақтар шыққан кезде мен қазақпын деп жүрегінде жүрегі бар адам қол соғып айғайлап келеді өйткені ол қонақтар қадірлі қонақтар деген тойдың төріміздің сәні болатын қонақтар ол біздің құдалар қошемет қайда әулетіміздің құдалары мен құдағилары қазақ осы құда бол деп қинайды құдаларын құдайындай сыйлайды қазақ осы малың менен мүлкіңді құдаларға шашу үшін жинайды астына жорға мінгізген үстіне шапан кигізген құдалар бар мың жылдық төрдегі деп әулетіміздің сары сүйек мың жылдық құда құдағилары оразхан құдағи алмагүл құдағи кәдірбек құда бақытжамал құдағи соня айдос нұрғайша құдағи тұрсынбүбі құдаша серік құда жұбайменен құдағименен батыр құда гауһар құдағи қошеметтеп ортаға шақырады қане бәрекелді батыр құда гауһар құдағи қане көңілден болса келіңіздер билеп құдалар келді құдалар бірге болайық мәңгі құдалар құда құда құдалар ізгі құдалар тәңірім болса бізді құдалар ай бәрекелді ал құрметті құда құдағилар бәріміз шықтық па ешкім қалып қалған жоқ па құдалар құдағилар түгел шық а шығып келе жатыр ма тағы да ал құдалар қане қошеметтеп қойыңыздаршы бәрекелді айде той думанның халқымын көрер асылдан айде тектілердің жалғасымыз әрқашан да салтына берер айде асылдардың арнасымыз тектілердің жалғасымыз әрқашан да салтына берер ай бәрекелді мәссаған рыспүбі апа мынандай құда құдағиды манат ағам шегерді мынандай құда құдағиды қайдан тауып аласыздар мақсат жазира мынандай құда құдағиды қайдан тауып қаласыздар мен сіздерге қызығып тұрмын ғой мен де сіздермен құда болғым келіп тұр ғой неге дейсіздер ғой ағайын қараңыздаршы ағайын ауыз толтырып айдалатын келейікші осындай тойға дайын жанарынан жылулық байқалатын құдалардың құдағилардың құдаша құда балалардың пейілінен айналайын деп бір қол соғып қояйықшы ай бәрекелді құдағилар ет асып
бас асып, жан бас асып, қолдан келген жақсылық жасасып, өмір бойы құда болып жүріңіздер, төс қақтырып, құйрық бауыр, ас асып дегір тағы қосы отпайыңыздар. Қап бәрекелді! Ай, бәрекелді! Ау, құдалар, құдалар, той құтты болсын. Ал үлкендерімізден, жасыл үлкен, жол үлкен, апам ба, апада келіңіз. Ах, анашым ба, ал анашым, өзіңізден бастайын. Ал енді, біз енді мақсаттың нағашысы болып келеміз, енді манатқа құдамыз. Мына жасап жатқан тойларыңыз құтты болсын, мақсат айналайын. Алып жатқан үйің құтты болсын, берекелі болсын, іші жанға толып, сырты малға толсын. Мына кішкентай аяруымыздың қадамы құтты болсын. Осы қазақстанымыздың бір елеулі, халқына қалаулы қызы болсын, қазақтың қызы болсын, биіктен көрінсін. Мына алған шаңырақтарың биік болып, босағаларың ерік болып, бақытты жанұя болыңдар. Манат, саған рахметіне жездеміздің орнын жоқтатпай, осыларға мінекей қамқор болып, әке орнында әке болып жүрсің, саған басымыз дейміз, біз нағашылары, балашаның қызығын көр, шекер екеуіміз. Тек қана осындай жақсылық қуанышта басымыз болсын, дастарқандарын тек қана жақсылыққа, осындай қуанышқа жайылсын, тек қана басымыз осындай тойда болсын. Рахмет. Қошеметтеріңіз қайда мен баласыма, ай бәрекелді, рахмет. Айтқан ақ тілегіңіз қабыл болсын, Алла берекет жақсылығын берсін. Ал апада енді өзіңіз қостайсыз ғой, ал бәрекелді. Құрметті құда құдағилар, тойларыңыз құтты болсын, тойларыңыз той қабыласа берсін. Мына мақсат пен жазираның үйлері құтты болсын, үйлері балағат болсын, үбірлі шүбірлі болсын. Және де айарудың бір жасқа келген туған күні құтты болсын. Той туған күні құтты болып, бала шағары өсіп өркендеп, құдағайларым одан ары мәртебелері жоғарылап, үлгілі семья болып, еліне елеулі, жұртына қалаулы ең үлкен семья болуына шын жүректен тілектеспіз. Ал құрметті құда құдағайлар, міне бүгінгі той құтты болсын. Алтын құдағайым, Рысбаба құдағайым, міне бала шағаңыздың қызығын көріп, аман есен болып, осындай тойлар көп болсын, жаңағы жақсылық болсын. Мына кішкентай аярудың бүгінгі қадамы құтты болып, осы үйде өсіп, өніп, аман есен болып отбасын ары қарай жалғастыра беріп жақсы жағынан. Міне жерде отырған құда Жеңжат ағайын туыс, бәрімізге осы жақсылықты тілеймін. Алматы жақтан келіп жатырмыз, ат терлетіп, міне келген себебіміз осы қызық той. Осы қызық тойға бәріңіз жиналыңыздар. Осы берекелі отбасына аман саулық тілейік. Манат құда, міне ашсаңыздар, ауыздарыңыздан жаңағы жүректеріңіз көрінеді. Міне мен сіздердей құда Жекжат болғаныма өте ризамын. Осы жаңағы жақсы жағынан жұғысты болсын бәрімізге. Енді мен әрине толқимын, кішкене жағдайды түсінесіздер. Бәріңізге отбасыңызға аман саулық тілеймін. Жаңағы мақсатжан, тағы да айтам, міне бақытты бол, қуаныш, саған да жаным, кішкентайлы болып атсың, өмірлі шыбырлы бол, әр қарай жақсы жағынан жаңағы аман саулықпен жүре бер. Бар жақсылықты тілеймін енді отбасына, осы отбасына. Біз сіздерді өте жақсы көреміз. Құда Жекжат болса, міне Құда Жекжат болса біздей болсын. 11-ші жылға кетті. Құдайға шүкір, міне Айнұр келінің де осының қызын алып отырмыз. 11-ші жылға кетті, міне бір әй шай десіп көргеніміз жоқ. Құда Жекжат болса осындай болсын. Осындай берекелі семья болсын міне. Ал, тойын шөйті қауым. Мынау енді мақсат жазират. Алып жатқан үйлерім құтты болсын, кішкентайларым жоғарыдан көрінсін, кішкентай аяру. Ал Манат, Шекер, Рүшкөбі, мына құдай айтып жатыр ғой, біз 11 жыл болды, біз Манат екеуміз тайғұлындай бірге тебісіп өсіп, міне жездеміздің жоқтығын білдік пе, жаңағы әкем айтып жатыр, ана Бибігүл құдай айтып жатыр, осы екі ұлға жол көрсетіп, артынан еріп, әкемізді міне сүйеу болып жатқан Манат, саған рахмет. Әрқашан да осы қуанышымызды да қайғымызды да бөлісесің. Жоғарыдан көре бер. Осы қасында жүрген Шекер аман болсын.
Абысын көп болса, аш көп деген. Аман есен, жақсылықта тойда жолға. Рахмет тойларыңа. Мақсат, Жазира, тойларыңыз құтты болсын. Мынаның кішкентай балапанымыздың қадамы құтты болсын. Биіктен көрінсін, тек қана жақсылығын көрсетсін, аман болсын. Тойларыңыз тойғаласын. Бақытты болыңыздар. Ал рахмет сөзіңіздерге, сөз бергендеріңізге. Құрметті Құда Жекжат, енді ауылдарыңызға шаптап келіп отырмыз. Оның себебі бұның аяуру қызымыз жасқа толып отыр екен. Құдамыз жаңа үй көріп, қоңыз құтты болсын, Құда. Енді мына әулет үлкендері отыр, әкелер. Құдеге еліміз енді Марат Пешенгердің алғашқы Құдасы боламыз. Жаңа үлкен Құдалардың артын еріп келеміз, шыл болды содан бері. Құз алып, көріп отырмыз, ек немереміз бар қазір. Не дейміз, ауылдарыңызға тек қана тойлап келмейді болса. Ал, қасыт, кішкентайларымыз. Жасы құтты болсын, үлкен қожеттен болсын. Ауылдарымыз тек қана қойдып керек. Мына қоңыз құтты болсын, тек қана қойдып шақырайық. Енді құрметті құдағайлар, Мақсат, Жазира, жасаватқан тойларыңыз құтты болсын, аяруымыздың жасы құтты болсын, ел сау болсын, жаздай жадырап, өзге құлпырып, сіздерге қызықтарын көрсете берсін. Осы немерелердің қызығына тоймай, құдағиымыз аман есен шауып жүре берсін. Осы балаларға және құдағи айтып жатыр ғой, бас көз болып жатқан жаңағы біздің Манат құдағымызды, Шекер құдағымызды көп-көп рахмет. Осы сіздердің еңбегі бар. Балалардың жемісін болсын, денсаулықтарын құтты болсын. Осылай Алматы мен Сарыөзектің тек қана тойы, жолы тек қана тойға ашыла берсін, жақсылыққа келе берейік. Дендеріңіз сау болсын. Құдалығымыз ары қарай жалғаса берсін. Ал енді тәрбие, Мақсат, Жазираны жасап жатқан тойларың құтты болсын. Мына кішкентайларың өмір жатсыздақ болып шапқылап жүре берсін, осындай той ары үйде болсын. Көп сүйіктің айтқан қауымына қосылам. Ал Мақсат, Жазира, жасап жатқан туған күндерің құтты болсын. Аяулың денсаулығы мықты болсын. Манат, Рыспегі, Шекерім, туған күндерің құтты болсын. Денсаулықтарың мықты болсын. Құрметті құдағайлар, сіздерге денсаулық тілеймін. Тек бақытты болғайсын. Аяулыңнан құттықтаймыз бүгінгі туған күн мерекемен. Бүгін арманның туған күні құтты болсын. Денсаулығы мықты болсын. Бар болайық құдалар, бай болайық. Барлығымыз халық бақытты болайық. Бүкен, мейрамнан туған күндеріңізбен. Кездеймін енді. Баршаңызға жақсылық, денсаулық, кішкентай бөбегіңіз берсін. Жақсылықта кездесейік. Қошеметтеріңіз қайда, құдағайлар? Тойларыңыз қайда? Құтты болсын, бәрекет. Қошеметтеріңіз қайда екен? Ай, бәрекет. Ал осы құдағайлардың атына кішкентайына Нұрай деген қызымыз, сенің анаң алтын, менің анам алтын деген тамаша әнін айт. Барлығымыз қосылып, қол соғайық, бәрекелді. We'll be right back.
Нұрай келе қой. Қошемет қайда Нұрайға? Ай, бәрекелді. Қошемет қайда? Қосын қызды сана қандайым ай, бәрекелді Нұрайға. Қошеметтеріңіз қайда? Ай, бәрекелді. Нұрай, Нұрай бәрекелді. Саған міне, мынандай тамаша сыйлық берем. Ұнай ма? Қошеметтеріңіз қайда? Молодец, Нұрай. Айналайын Нұрай, молодец, Нұрай. Өнерің өргешсін. Құрметті ағай, болайын деген баланың бетін қақпап белін бұл дейді. Құлақ көрсең, көзін аш дейді. Ендеше осындай кішкентай қызымыз ән айтқан кезде барлығымыз бір қол соғып қошеметтеп қояйықшы қане. Ай, бәрекелді. Неге дейсіздер ғой? Мысал қараңыздар, мына шетелде, Америкада, Англияда осындай кішкентай бала ән айтып шықса, барлық халық ол баланы танысын, танымасын. Енді жерде ылғи туған туысқан отырмыз ғой. Біз қолдамағанда кім қолдайды? Ал ол жақта танысын, танымасын. Бүкіл халық осылай кішкентай бала ән айтып шықса, Америкада, Англияда, oh my baby, oh my god, I love you, oh yes, yes деп айғайлай береді екен да. Жаңағыны көрген бала ол одан сайын ашылып әнші болып кетеді екен. Россияда да солай екен да. Кішкентай бала ән айтып шықса барлығы браво, красавчик, красавица, еще молодец, еще деп айғайлай береді екен. Жаңағы қолдауды көрген бала кейін мықты әнші болып кетеді екен. Бізде қалай? Көрдіңіздер ме, қол соқпайды. Кеше тойда осындай кішкентай қыз ән айтып шықты. Ешкім қол соқпайды. Баланың өзі бір түрлі болып қалды. Сонымен айтып, ағайында ой кішкентай бала ғой. Қол соқсаңыздар дедім. Төрде бір апа отыр, апасы ғой деймін. Мынау да адам болып қалды ғой деп қой. Қошеметтеп отыр ай ағай. Нұрай, қандай керемет мен саған мейманнан сен. Нұрай айтшы. Нұрай деген ат керемет ат. Нұрай деген адамдар ешқашан өтірік айтпайды. Менің атым Нұрай. Нұрай. Өтірік айтпаймыз, иә? Үйде кім бірінші? Папа ма, мама ма? Мамасына барғам. Қайсы мамасы қайсы? Келген жоқ па? Ақысымен келді ма? Ай, бәрекет, қошеметтеріңіз қайда екен? Рахмет. Құдалар, құдағилар, билейміз ба? Енді сіздердің құрметтеріңізге тамаша музыка. Кеттік ал ортаға. Құдағилармен бірге керемет билейік қане. Ömrümün yıla kımda almına varam.
Қазір мына былай істейік ағайын, той құтты болсын, той той қыласын деп шапалақтың әуеніменен қол соғып, музыкамен қол соғып бірінші тойдың иелерін шақырып алайық. Бақытта, шаттықта деген ән бар ғой, сонымен қол соғамыз. Ең бірінші ән ақырын басталады, біз де ақырын қол соғамыз. Ән тездеткен сайын біз де қатты қол соғамыз. Я, кеттік па? Көңілдірек өзіше, кеттік. Мақсат, жасаулық, ортаға, кеттік қошемет. Қошемет, қошемет, қошемет. Мақсат, жасаулық, шығылық. Бекте саулықта, өтсін өмір жылдарымыз болып болып айлаға. Бақытта, жаттықта, өтсін бекте саулықта, өтсін өмір жылдарымыз болып болып айлаға. Бақытта, жаттықта, өтсін бекте саулықта, өтсін өмір жылдарымыз болып болып айлаға. Мақсат, қазір бұл қонақтардың настроениесін көріп алайық. Қонақтар бүгінгі той қалай өтіп жатыр? Ай, бәрекелді. Мақсат, қазір былай істейміз. Қазір бүгінгі той ғой. Кішкентай бүлдіршіндердің міне Аллаға шүкір бір жасқа толып тұсауын кесіп аламыз. Қазір каждый дастарханның настроениесін тексереміз. Жарай ма? Ал мақсат қазір каждый дастарханға билеп барады. Бірінші мынадан бастаймыз. Мына дастарханда біз үшеу, төртеу, бесеу, алтау, жеті дастарханға барамыз. Жарай ма? Каждый дастарханның көңіл күйін тексереміз. Әр дастархан қатты өзінің эмоциясын білдіру керек. Айғайлап, балалар жасап, шыңғырып, ысқырып. Ал мақсат, бір жазира, кеттік екеуі өмірдей. Кеттік ал, билеп. Керемет бірінші дастархан. Екінші дастархан. Көшемет билеп. Үшінші дастархан, апалар. Ескі дастархан. Қалай мақсат жазира, барлығын аралап шықтыңдар ма? Иә. Қалай жазира, керемет пе қонақтардың көңілге? Керемет. Ай, бәрекелді. Керемет, өте керемет. Мен де біліп тұрмын керемет деген. Тойымыздың ортасында сіздерге бір хабарландыру айтайын. Бір хабарландыру. Бүгінгі тойымыздың бас демеушісі. Бүгінгі тойымыздың спонсоры десек болады. Спонсоры. Бүгінгі тойымыздың спонсоры Мақсат Корпорейшн. Мақсат Корпорейшн. Самый лучший корпорейшн Сарыөзекі. Қошемет қайда? Достар. Коллектив. Самый лучший корпорейшн не то что Сарыөзекі, в Алматы. Айғай бәрі шумайды. Самый надежный, самый лучший, самый-самый номер один корпорейшн Казахстане. Мақсат, реклама қалай кетті? Жақсы, әйбет. Жақсы, әйбет деп. Мақсат, былай ғой просто. Менің каждый рекламам денег стоит, мәке. Мақсат, каждый реклама денег стоит дейді. Но бермей ма жұдан? Но дым бермей ма? Мақсат, каждый реклама денег. Ойбай, жанымай, қошеметтеріңіз қайда? Молодец! Молодец! 5000 теңгеге ұқсайтын, 500 теңге! Ай, молодец, рахмет! Сып-сып-сып, рахмет! Айттым ғой бұл, мәкен, красавчик деп. Сұрасаң қазір бере береді бұл, тойдың аяғына дейін, каждый тоста сұрайш, каждый тоста да бере береді. Қошеметтеріңіз қайда мақсатқа? Рахмет! Мынау құрметті ағай, мақсат мен негізі өзі әдейі таңдап алды осы тойға, асаба боласың деп. Неге дейсіздер ғой? Мен негізі маған айтты. Жүке бауырым деді, сен шабатын тамадасың деді, сен тойды ылғи шауып басқарасың деді. Иә дедім, сондықтан мен тойым сен басқарасың деді. Бірақ мен шауып басқару үшін маған шапалақ керек ағайын. Шапалақ! Мақсатқа шапалақ, жазираға шапалақ, айаруға шапалақ, Тұрсынбұл апама шапалақ, ағаштарға шапалақ, достары коллективке шапалақ, қонақтарға.
келгенде ақ жігерім ау дегендер соң. Ай, стоп, стоп, мен қуып кеттім ғой жетім. Кешіріңіздер, кейде қуып кете бастайшы. Байқамай қаламын, шабыттанған кездеш. Бірақ кеше бар ғой, енді қала ғой, енді ол Алматыда бұлай қуа берсең өтеді. Кеше Алматыда өз қуып ұрып атқан ғой билеп, қуып кеттім тоже. Билеп атқан ғой сөйлемді ай. Барлық қонақтар тұрып маған ақша берді ғой. Барлық қонақтар ақша берді. Сәрізек бермейді ғой деді. Ақша болмаса да бесплатный қошемет қай деген ағайын. Шап, шап, шабалақ, мақсат пенмен жазирағы, ерекше бір қошемет. Шап, шап, шабалақ. Бәрекет, рахмет, мәке. Той құтты болсын, той той қыласын, бәрекет. Передачасыз мақсат ұйықтамайды. Бұл передачада болатынын естіген кезде үйіне достарын, коллективін звандап шақырып алады екен. Жазгираға деген етас, етас, достарым келеді, коллективім келеді. Біз передача көреміз дейді екен. Содан кейін етжеп отырып передача көреді екен. Бұл қандай передача? Маэстро кетті. Ал атсалсамыз, кім біледі, қол көтереміз, ортаға келеміз. Қане, қане, атсалсаңыз кім біледі? Ал, стоп, стоп. Қане, құдаша, келіңіз қане. Бинда, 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 құдаша. Бәрі ойында, бинда, бинда. Рахмет, рахмет. Құдаша, бұл қандай передача? Қалаулы. Қалаулы? Не болды қалаулы, ман жақта қалаулы, мұн жақта қалаулы. Жанмай. Үнемі бай, отырағыз жанмай. Қайдейін, қайдейін. Қойшы қайдада, бастап-бастап қойшы. Өзімше. Бастап-бастап қойшы. Ақсалса қане. Қайс? Қаре келші. Оқ, береге, билеп. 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 Алматыда. Сенсерім. Бәрі ойында. Өтіздерім. Алмат келді. Стоп, стоп, ой бай. Сүмбей қалдық қолда. Пақолық мейлі бейін сөйлемі. А, бей ма? А, береге. Бұл қандай передача? Қым ойын. Берекелді. Қошеметтерің бәлекен. Молодец. Ай, красавчик, молодец, молодец, молодец. Ай, бәрекет. Ал енді саған мынандай тамаша приз. Бірақ жаңа айтып жатырмыз ғой, пришел, забрал, ушел деген әңгіме жоқ. Бір сұрақ қоямын. Ал ағай тынышталайық. Есімің кім еді? Дамир. Дамирға мешет етпейміз, кедергі жасамаймыз. Дамир, саған мынандай сұрақ. Ешкінің подружкасы кім? Мен. Кім айтты екен деп? Кім айтты екен деп? Молодец. Дұрыс емес пе? Теке күйеу ғой, теке күйеу ғой. Мен, мен. Ой, ой, қай қайда қай. Ол хозяин ғой. Қошқа деп кім айтты? Мен де сен айттың ба? Енді қошқа деп кім айтты? Ай, красавчик, бауырым қошеметтеріңіз қайда? Қошқар дейді. Бәрекелді. Дұрыс емес. Не дұрыс емес я? Қошқар құдасы ғой ол. Жібеш, жібеш. Ойбай. Шымыш сестеренкасы ғой ол. Жарай, қинамақ қайын Дамирді. Кеш, кеш бауым, кеш. Қошеметтеріңіз қайда? Апа, биек! Ай, бәрекелді! Ойбай, ау. Не деген бейді сен шал? Подружкасы кім ешкінің? Көршінің ешкісі. Көршінің ешкісі ол абысыны ғой. Ешкінің подружкасы буаз ешке кен, буаз ешке. Қошеметтеріңіз қайда кен? Рахмет. Ай, бәрекелді. Молодец, ал кеттік. Келесі. Одан кейін бар ғой, мақсат бір мультфильм жақсы көреді. Бұл мультфильм басталған кезде даже жұмысқа бармай қойды. Қане! Ай, бәрекелді, кеш бауым. Қане, билет, кеш. Билет. Билет. Ай, бәрекелді. Молодец.
дес, бала дес, ал бәрекеті. Бұл қандай мультфильм? Шрек. Дұрыс айтып, қошеметтерің қайдекен! Ала дес. Ай бәрекеті, ал енді сізге тамаша бір сұрақ қойам. Осы сұраққа жауап берсеңіз мына пресіздік болады. Алаға айтылышты аламыз. Есімің кім еді? Бейбіт бауырым. Саған мынадай сұрақ алып бәрекелді. Бейбіт бауырым. Қорада екі бұқа байланып тұр. Біреуі қызыл жіппен, біреуі қара жіппен. Қайсы ұрғашы? Қызыл жіп. Ойбай қой. Бұқаның ұрғашысы болмайды ғой бе. Қошеметтеріңіз қайда екен ағай? Бәрекелді. Молодец бейбіт бәрекелді. Красавчик бейбіт. Ай бәрекелді. Ай бәрекелді. Молодец. Ай бәрекелді. Рахмет. Е, мақсаттың передачасы мультфильмдарда көп. Бірақ енді тос кезеңін бір тос кезеңін беріп өрейік. Бұл кімдер десеңіз, құдабалар мен құдашалар екен, иә? Тос көтеру жағын ендігі құдаша құдабаларға берейін деп. Айдын Алтынай, Ерлан Ақбаян, Қуандық Жұлдыз, Айдос Ақжамал, Жекен Елмира, Маржан құдаша, Ерлік Назерке деп қошемет деп. Ортаға шақырайық қане. Құдаша құдабалар билеп, билеп. Тұрмақсы бала гүл, қызы бала жыр. Құдаша құдаболлар, тойларыңыз құтты болсын ал. Той той қыласын, құдаша құдаболлар. Той той қыласын деймін. Ох, бәрекелді өтіп қойсаңыздар. Ал енді үлкенімізде жасылген, жолген. Я, құдашамыз ба? Құрметті қонақтар, РСПб құдағи, Манат құдай, Шекер құдай, Мақсат Жазира. Бүгін жасап отырған тойларыңыз құтты болсын. Аяруыңыз денсаулығы мықты болсын, үлкен азаматша болсын. Жолы ашық болсын. Сендер енді үлкен биіктерге жете беріңдер, аман есен бола беріңдер. Бағана тойланың тойға ұласа берсін. Осы мақсат пен жазыраның тойында бағана судың шөлін ата берін. Осы ол құдай болса тағы сондай бір судың шөлін атып отырмыз сендерге. Той той ұласын, қызықты болсын деп келемін. Құдашаңына, құдашаң, құдағаларының атына ерекше. Құдашаға қошеметтеріңіз қайда екен? Туған күні құтты болсын, жасы ұзақ болсын. Әрқашанда сұрып сіздерге қолғанақ болып жүре берсін. Нағашыларына екі жаққа бірдей апа атты деп шақырып жүре берсін. Артынан осында кішкентайға бере берсін. Бұл жақсы болсын, әр шаңырақта. Бұл жақсы болсын, осылай той-той ұнаса берсін. Тойларыңыз құтты болсын, жасы ұзақ болсын, денсаулығы мықты болсын, ұзақ өмір сүрсін, бақытты болыңдар, үйлерің құтты болсын, үйке отырған қонақтар, тойларыңыз құтты болсын, бәрі жақсылық, келе жатқан жаңа жылда бізбен, табысты болыңыздар, енді сол үшін алып қойыңыздар. Аяр одың туған күні құтты болсын. Ең бастысында баспана құтты болсын. Сол үйде қартайып, өсіңдер, өніңдер, өркендеп мына белгілі бір азамат болыңдар. Енді аяр одың артынан ере берсін. Келесі жылы бұйыртса, тағы да шілдехана бесік тойға келейік. Тойларыңыз құтты болсын, құда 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 құда. Қазағының туған күні құтты болсын, денсаулығы мықты болсын, еліміздің қалаулы азаматшасы болсын, апасы мен атасына осында отырған барша келген кісілерге көп-көп рахмет. Заманымыз тыныш болсын, өстіп адасқан жайбатсыздар, жастарқандарыңыз ылғи да осында кеңінен болсын, көтерген жаңадан баспаналы атыркенсіздер. Енді сол жерде тең қартайып, бүгінгі айтыпатқан тілектің барлығы бір алланың құлағына шалынып, тек қана жүздеріңізден күлкі кетпесін, уайым қайғы жетпесін. Және де мына отырған қонақтар баршаңызды келе жатқан жаңа жылдарыңызбен құттықтаймын. Жаңа жылда жаңа табысқа жетіп, тек қана үйлеріңізде жақсылық болсын, тек қана сіздерге сыйлас жүре берейік.
Сол үшін алдағы дәмді тағымдарыңызды алып отырыңыздар. Ай, бәрекелді! Құдашалар, құдабалар, айтқан ақтілектеріңіз қабыл болсын. Той құтты болсын. Рахмет, құдаша құдабалар, той құтты болсын. Тойымыздың төріне жайғасыңыздар, бәрекелді. Айтқан ақтілектеріңіз қабыл болсын, бәрекелді. Мәке, келе қош, мәке. Иә. Құдаша, рахмет, тойыңыз құтты болсын. Мақсатқа қош үміт қандай? Жазиға қош үміт қандай? Аяруға қош үміт қандай, ағай? Бәрекелді, тойымыз құтты болсын, той-той құласын. Мына былай істейікші, отыра-отыра, орындықтан ыңғайсыз болған сияқты. Қарасын барлық қонақтар билегісі кеп отырған сияқты. Бір үзіліс жасайық. Ол үшін әумин деп ас қайырып, Алладан ақ тілек тілеп, ақ дастарханнан тұрайық, иә? Қазақ атамыз ас қайырмай дастарханнан тұрмаған ғой, иә? Ендеше әумин деп, е Құдайым оңдасын, еш жамандық болмасын. Әумин деп отыр, иә. Е Құдайым оңдасын, еш жамандық болмасын. Бүгінгі айтылған ақ тілектер қабыл болсын. Аяулымыздың өмірі жасы ұзақ болсын, тірі көзден аман болсын. Артынан іні сіңлілер ере берсін. Той той құрасын. Барлықтарымызға той болсын. Әумин, Аллаху акбар деп бата беретін ата керек маған. Құдадан ба ол нағашысы? А, бәрекелді, ондай иә. А, бата берейін, үстем болсын, берейін. Ықыласпен қолдасын, ақ тілекті төгейін. Өрісін алға толсын, басын басқа толсын, отбасын басқа толсын, қазанын асқа толсын, ел жұрты аман болсын, қызымыз аяурыз бақытты, жасы құтты болсын. Әумин, Аллаху акбар, рахмет. Не деген бата? Екінші тобы дейін сен пока? Ендеше қазақша отырайық, орысша отырайық, немісше ауыш дейін. Ортаға биге келіңіздер, тойымызда жарты сағат үзіліс, барлықтарыңыз ортаға биге шақырап ағайындар екен.